Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini B91 mulai bikin vlog, vlog mungkin hantu lah, ya kan. Tapi ya aku sih sebenarnya takut. Tapi banyak orang ini B ini mungkin ini pawangnya, pawang hantu. Mudah-mudahan nanti bisa ditarik-tarik gitu kan. Oke, ayo kita ikutin cari. Oke, mulai anu ya. Oke. Coba-coba siapa tuh ada anak-anak iki lah apa sini yang mengganjal-ganjal gitu loh. Oh. Tapi terang kok, semuanya terang. Terang kok. Semuanya di tempat sana ada apa? Lampu-lampu. Jadi makam semuanya terang. Ya. Ini vlog pertama kali B91. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Share ya. Lampunya mati. Oh mati ya, oh, ini mati. Oh ini berarti di sini kuburannya itu sayang ya. Juru kunci kita tadi tuh nyari juru kunci, cuman juru kuncinya nggak ketemu di mana gitu. Udah malam juga kami datang ke sini kan jauh-jauh gitu kan, makanya ya langsung aja kami masuk gitu kan. Tapi kuburannya itu makamnya itu berbagai macam lah, nggak semuanya makam muslim gitu loh. Tadi di bawah tadi ada Tionghoa juga kayaknya ini. Tionghoa ya? Modelnya seperti ini. Kalau dilihat dari cara mereka ini termasuk kuburan ini termasuk rapi. Iya. Ini jadi nggak apa ya? Nggak acak-acakan. Nggak acak-acakan, terus pencahayaannya juga cukup. Di beberapa titik itu dikasih lampu. Jadi untuk kesan mistisnya itu hilang. Jadinya kita tahu kuburan tuanya itu di mana, yang dikeramatkan itu di mana. Biasanya pasti ada itu. Yang paling tua di sini pasti ada gitu. Mungkin kita mau lihat yang paling ujung. Cikuluas ini di daerah Sumberagung ya? Sumberagung. Perbatasan. Hah? Perbatasan. Perbatasan Pangosnya Sumberagung ya? Tapi masih satu kecamatan yang sama. Mungkin kita harus ke ujung. Masih ada kan? Iya, masih baru, masih itu 2019. Assalamualaikum. Halo guys, kami kesini tuh nggak sendirian ya. Kami ada berapa grup channel gitu kan. Nah, itu yang di sana itu ada Dilan Group Channel dan saya sendiri dari Songlong Channel dan ini dari SP Media. Oke, Jangan lupa subscribe, guys. betul. Dukung kami terus biar kami terus berkonten ria malam-malaman gini biar nggak tidur kita ya kan. Dukung terus ya, like, comment, subscribe. Ning ndi? Santai bro. Coba mas, santer mas, santer mas. Surabaya mau. Isben lah. Nah, foto. Oh ya, tadi ini kayaknya ada suara ya. ada suara-suara gitu. Assalamualaikum. Buatan badai ganggu. Ah ya kan? Hah? Buatan badai ganggu. Ah ya kan? Ah? Sambil jalan aja mas, coba. Biasanya itu kalau makam itu paling awal itu di ujung. Ini paling ujung. Bisa juga di ujung, bisa juga di depan, Lur. Iya bisa. Bisa bisa di ujung, bisa di depan untuk awalan biasanya. Jadi kalau makam yang tua itu biasanya gini. Tempatnya juga mungkin ada dikasih agak lebar mungkin gitu loh. Jadi kalau untuk di ujung mungkin enggak lah. Kayaknya
kayaknya di depan. Kayaknya di depan. Nah, ini dia dipagar besi dan ini kayaknya di lingkungan ini satu-satunya yang dipagar. Ini kok ada dupa-dupa ya? Ya, ini apa guys ya? Kenapa ini kok dikasih ini? Iya. Ini atau mungkin ada ritual-ritual khusus ya? Kayaknya betul ini. Meskipun kita nggak menemukan sisa-sisa abu, tapi di sini kayak semacam untuk menancapkan dupa. Ya, untuk ritual ini kayaknya. Mungkin ini adalah makam yang keramatkan. Bisa jadi. Coba kita cari tahu sebenarnya siapa. Assalamualaikum. Dari ujung sini sih nggak kelihatan, ini namanya nggak ada di sini. Karena ini mungkin sudah nggak dirawat, mungkin bisa jadi ya. Jadi Baru. Nah, ini nggak bisa menemukan identitas. Nah, yang jelas ini pagar kita yang bahaya di taman ini kan bekas dupa. Nggak tahu kan itu dan digunakan untuk apa. Tahun berapa ini? 75. 25. Ini benar-benar tua banget dan ini sudah diperbarui sepertinya sama keluarganya. Dan ini masih terlihat di sini masih ada telur. Ini jenis apa mas ini mas kalau lagi ini? telur Ayam kampung. telur ayam kampung. Ayam kampung biasanya. Pakatijan. Iya. Oh, ini kayak Nah ini kita ketemu lagi sama makam yang cantik banget. Maksudnya apa loh? Dan ini ada yang pejabat ini. Bisa jadi. lava ya. Ini mungkin adalah sesepuh atau orang dituakan atau mungkin bekas kepala desa atau mungkin apa. Ini kuburannya benar-benar sangat mewah sekali. Iya. Oh, ini ada ini. Dan ada lavanya luar Jasmani. biasa di bawah. Jasmani. Pak Jasmani. Oh, Pak Jasmani. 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 Itu apa pak? Hah? Itu almarhumah itu semasa hidupnya jadi apa? Ini kalau nggak salah saya ini Pak Jasmani ini kan Orang Orang KUD orang ya? orang top. orang KUD ya. Orang KUD ini. Orang KUD ya? Iya. Kalau nggak salah saya di Pak Jasmani ini orang KUD. Ya. Jadi beliau ini meninggal pada Halo guys, ini kayaknya memang jam sudah larut tapi kayaknya ada yang ganjal-ganjal pun. Tadi ada satu kali yang ganjal itu shock kami kan. Suara apa tadi itu ya? Tak tahu suara apa gitu. Tapi begitu di zoom gini nggak ada ada. apa-apa gitu kan. Jadi kayaknya jamnya ini sudah larut malam. Kami mungkin mau melanjutkan vlog-vlog yang lain besok. Jangan lupa like, comment, subscribe ya, biar kami terus berseru-seruan. Ih, horor. horor.